Hello. Archila video i semlu jine. Achinava kharar pam hiwui maramli ina kateokha hāngngai jine. Tangkhulwui shiyan chikānli ima awunga da kazange. Hiva hina hiwui definition li kazang hi ima awunga sharpa horpaida sālaga mi pankhavai, ram somkhavai, shimli somkhavai phungphā kharena, meikhut khut khare pa chili awunga hoi ji. Chieina wungpam hi mangacheipaimara, makhayeipaimara, kala mangathapaimara, chiya malopaimara, mayorpaimara, mangapaipaimara. Chieina hili kakhane definition pana yaruina ramsom kathar phālala, yaruina kapang kakhui mi chili awunga hora. Ara ana awunga sāranu da kakapang kathāla lei ishi Tangkhul. Awo inava ngapai shāra da. Chikhava kapik shāra kaji kathā hi shāra hi masāpaimane. Chi khamashung chi sāki kajine, makhamashung chi masāki kajine kaji shāra kajino. Chithāda kharar pam hi ngapai shāra, chikha kapiklaga sāwa chi masāpaimane kajino. Arui ithum Tangkhulli awungawui wungpam khangapai hi kachungkha leihaolaga case la kachungkha leihao. Rarkhameine, ana rarkhameine, ina rarkhameine, ina rarkhameine kaji hi kachungkha leihaoda. Ithumwui problem hi kathāda solve sāra kajila ithum mathāmeida khamachuk darkar sāi maningakha shangwuila. Hili kharar phaiham da kazange section 17 li. Hiwui shiyan chikānwui section 17 li. Khali shangli, shimkhurli kharar leilaga agato ngarā shimluikat shokranna, kharar ngapai phāphā kaji chili kharar phaiham hoi. Chieina kharar phaiham hiliva fine la lei, hithāda kapihaida lei. Kharar mangapaipaimane kaji shiyan chikānli kapisangkahaine, khare kachangva kakapik hi shāra kajiwui eina rālaga kharar ngapai shāra, i khararne da kapik shāra kaji eina kharar kasāda. Kha ithumwuili kharar khangapai hi normal tākahai, mangacheelākthu ji. Chieina thāda akhanala ngapai, akhanala ngapai da. Laga tarala lukmaroklaga tarala bichar sālaga khangataola zang. Ara hikathā yanglaga ithum kaphā kashi hi kathei mi sāsāraoda, Vareshila sāsāraoda, ishāwo ishāyi ngarā chiwui khararchan chi pāunglaga, o ishina mamashungthura dei kaji theishap akhava chili tangkahaina phāmei kha matheirarthu khamei ithum tara kazang darkarla sāi. Khangatei akhanava, ruikakhuinaobing, adopt sākakhuinaobing hi shangli adopt sāsanglaga, shangzan zanghailaga, ramzan zanghailaga, shangzan sākhui phungzanglaga sāhailala, hi pipābingwui tungli khalei kasāna ho. Kaikhanava thāda adopt kasā china phonda thāda kharar ashili sākha rarrao. Kha kaikhanava pipānava adopt kasābingva ashee asāla makhangarumda, kha ashee asāne da khuikasang sāhaoda da. Kha chithālala ana naomeithui rākasang chieina ava shimkhurwui, shangwui paisho pa china sāki kajine da, ruikakhuinaobingliva chithāda sāmi. Kha khi, pipā shang chiwui zatkhanā mayā khangarok alungli chi rāra. Chi richumnaowui definition liva, ruikakhui kaji zatkhanāwui alungli mayā kapaiya ruikakhuiya nao saikora chi richumnao sāra. Chithāda mai, bing hi kharar sāra, khangnui sāra kaji chiva, shangwui tungli leira, chieina shangma kachungkhanava, o ruikakhuibing hi khanaowa paisho pa chi ngasāngasak. Aruina kharar chieina ithumli khangapai kachungkha khalei chieina ithumwuili hi thāda shokshon kajiwui vang hi thāda yaruili aware sākhangasak kasāne. Ithumva shāra kaji saklāk eina kahoda, awungawui pam, wungpam ngapai shāra kho, kharar pam ngapai shāra kho kaji pa hi ithum saklāk eina khuingasakngai jine, shāra kaji pa hili. Ithumna shāra kaji hi amyoana ithumli mikahai, kasokahai ain da. Chithāhaoda ithumna chili shitsanglaga mayang kashār ot hi masāphalungmarali da ithum khalattana phap tākhuilaga, hamsangngaroklaga, ma, or khararchan chi matheithuda, khamashung chi phākhuira jiakha, mai tara luplala luplaga, khamashung phākhui kahai phāakha, khararchan eina theipailaga kharar khanganui chi theida leiakhava, thāda chili tangkha eina phāmeikapa, or kharar pam chi chikāmiki laga chikāngarok haiakha mai chila phai. Khava ithumwui shitkasangliva, shāra kaji kāhaiakhava consequences leiya. O kathi kasār kashokla, kachot kazang kharāla, kakhanang kakazā samkaphangla, thingphun nuiwat makhamahaila, o nao makhaleila, hikathā hi shāra kajiwui consequences na da shitsanga. Chieina kharar pam khangapai kajiva, saklāk eina khuingasakngai, awunga khangapai chilala, shang khangapai chilala, shangwui kharar khangapai chilala, meiphungwui kharar khangapai chilala. Chiakhava hi kharek changwui eina zatna kharā sāhaida, aruihon khararchan matheila khangapai kaji hi masāpapamsakngai jila. Hi tongkhavai kachungkha leisāpaiya kha, ithumwui shiyan chikanlila saktākhui, ngashanlila saktākhuilaga, ithum Tangkhul identity hi mili mathāmeithei ngasakra jiakha ithumwui kharing kharak hi mashunglāk eina, ithum hikathā kateoteo, kateoteo as kahahak jira. Hikathā hi khangapai kathā hi ithumnala mathākhamei apong eina khangami chinala mediation kasā china kupsang kapai chi kupsanglaga, ithum alungli leishi mashitlāk eina okthui hi lei khaleina phāmei kaji thāda hāngngai jina. Shāra kaji hi mai, awui eina saklāk eina mayonsai ithumna chipa chi khamayon darkar sāi da khui.